siame ke a itse gore le tshotse bopaki re mogalaleditse ka dinako tsotlhe mme re santse re le fao gone yaanong ke tlo kopa fela ke utlwe fela 5 minutes moruti wa ka through you bishop ke kopa gore moruti wa ka a tlo re dumedisa kgale re sa mmone modimo a santse a tsweletse ke kopa gore a re mo nametseng ka pina engwe e hot ka sefela se sengwe se reng ga satane a utlwa bana ba gage ba sompela a ba itlhoboga a nna mo letlapeng modimo a letlapa a itshwara yana sefela se ka re e bollang maikutlo a nna monate modimo wa kgotso a le tshegofatse Amen. Yes. Nama izima zinjezweni. uJesu usayinkosi. Nomsindisi. Amen. Yabona uJesu uphezulu lesi sifo lesi. Lesifo esenza ukuthi sigqoke ezizinto. Lomela ngiyaxolela kubaba kithi. Ngumntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Ngahlangana noJesu.
Ngale zakhathi lezenza ngo 1970. Akususa umfana. Ngisathele kile ushimanyana. Kikila ka ushimanyana. Awu amen kuleyo ndawo. Yabona lo Jesu lo uyagcina. Uyagcina. Uyalonda. Ngoba uyizwa kahle. Uyalonda lo Jesu. Bazalwane kaMshana uChampion nikeza ufakazi. Akushona wosa. Ukuzoshipheni. Ngiyamthanda uNkulunkulu segcinile. Uma nibona nina ngiyizwa abantu abathi ivele hambi ingena canopy. Ngiyizwa ivele ayihambi ingena Peturo. abanye babangukude babangabangukude. Yelifana bakhayisu bari vele hayitsama isina canopy. Oh, isina Kina le canopy eliyaka. Me kama emalinteng alifasile ukhokhuwe baba bilitse ko lebirama na kiabohai na so untele aribile bagire Bishop Namudash, Mount Hill, Gere, Wairat, Usantanduma. Menina was our figure as one more. So, Simon, you got to do Zikona is him was Ezra. I am a elephant alligator. I think about how Zikinya, who was Zikinya. I didn't have any fast. I was too but the head of all you highly figure. You think I let it trace. Let us I need a rapid or array. How you highly figure then? You know I have put up a we might know a father. But now I still love you. Love agape. Our amen. Amen. Hallelujah. Amen. Modimo wa kgotso a re etse hantle. Ha e le gore o kopile moruta ka sentle. A re ga gona motho o senang go a bona. Ba botlhe ba ga re ntsana. Re na le legae mara a ke itse ba bangwe mara nna legae la ka ke lefale. So go ra gore motho mongwe le mongwe o itse gore o tsamaya kae. Modimo wa kgotso a tswelle a re etse hantle. Ke kopa gore phutha ba modimo ya eme ka maoto re rorise modimo ke ikutlwa mowa wa thoriso mo letsatsing la kasheko o ka re worshiping team re be sentle gape ga ise o ka re gaufi le mofuta ote re ka tumetseng metlebele ga re baakanyetsa tafole ya moya a re re modimo re morare a theosa moya o galalelang ka mannete re utlwe o tsena ka gare go dipelo tsa rona o di baakanya modimo a tswelle a re tshegofatse le rona phuthego a re roriseng ka go tswa pelo a re roriseng modimo o tlhoka go rorisiwa mo COVID-19 periodeng yo yotlhe ya COVID ga ise beng ke re nne le dintshontsho mo kerekeng ya rona ga ise beng modimo tlhoko go rorisiwa ba gaetsho ga ise ke re difamily tsa rona ga di a nna le tsone mare mo kerekeng e ga ise go emele ka sefa modimo o tlhoka go rorisiwa ba gaetsho re mo rorisetse dilo tse dintsi tse dintle tsa lebetseng tsona modimo a tswelle a ntse a re tshegofatsa modimo wa kgotso a re tshegofatsa
Amen. Oh, Vishinalancha, Kamanyeloi, Jose Morenza Maya, Kimosabane, Kimosineleti, oh, Vishinalancha, Kamanyeloi, Jose Morenza Maya, Yes. Hallelujah. Amen. Jesus. Oh, my God, my God, my God. Yes, Jesus.
Jesus. Glory. Yes. Yes, Jesus. My Jesus. Morena. Kimukiwaruna. Gena.
Yes, Jesus. Jesus. You are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. Father, speak to us, Jesus. Speak to us this morning, Jesus. Father God, speak to us this morning. We need you, Jesus. We need you, Jesus. We need you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Let your Holy Spirit be among us, oh God. In the name of Jesus, without you, we are nothing, Jesus. Without you, we are nothing, Lord. Father, we need your spirit. We need your spirit, Lord. We need your spirit, my God. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jehovah upon our lives, my Father. Lift up our dear Jehovah. I will Matsuaro. I think whatever Matsuaro Jehovah. Heavenly Father, take back the tomorrow. When I say Jehovah, I will how Jehovah. Who take our own tomorrow. When you must allow just to push them. Father, we thank you. We praise you. We glorify you, Jehovah. You are worthy, Father.
batlhankagadi botlhe ba Modimo. Special greetings to Pastor Nguva. Ke rata go isa ditumediso tse di special-e go moruti Makhubu. Ke rata ke gore ke re moruti re ya go rata. Ebile go lesika la rona. A ka itse gore re ka se kgone go bua ka ena Without talking about him. le sa bui ka moruti Makhubu. We came a long way. Re tswa kgakala Sephomeding. We gone to places together, Re tsamaile ditulo tse dintsi re le babedi. preaching the gospel. Se shumaele evangeli. And it pleased my heart to see him today in our midst. Kuyangijabulisa namhlanje ukumbona. Amen, Bazalwane. Amen. Ngiyalibonga. Without wasting any time, I want to talk to the church today. Kontle ga go senya nako ke rata go bua le kereke gompieno. I'm not going to preach, Ga ke tlo go rera, but I want to talk to you. mare ke batla fela go bua le wena. God has just laid something in my heart. Go na le ntho e Modimo a e beileng mo pelong ya me. And it is about letting go of emotional wounds. Ke Amen. gore Amen. o tlogele dintho tsa maikutlo di tsamaya. People are depressed, people are sick today A ka itse gore batho ba gateletswe ba lwala gompieno because they've gone through some situation. ka ntlha ya gore go na le diemo tse ba fetileng mo go tsone. And because of the emotional wounds and scars, Mare ka ntlha ya maikutlo a ronkgegileng le mabadi, people cannot enjoy life. batho ba palelwa ke go natefelelwa ke botshelo. Jesus says in his word, Jesu o bua jaana mo lefokong la ona, I came that they may have life ke tlile gore ba nne le botshelo in abundance. ka botlalo. The purpose of God is that you should enjoy life. Maitlhomo a Modimo ke gore o natefelelwe ke botshelo. Anything that go against Sengwe le sengwe se se lwanang kgatlhanong, your joy, se se lwanang kgatlhanong le boitumelo jwa gago, it is not the purpose of God. a se maitlhomo a Modimo. Amen. There are things you've got to let go in Go na le dilo tse o tshwanetseng go kgaogana le tsone so that God can fulfill you. gore Modimo a ka kgone go go tlatsa, And God can complete you. gore Modimo a go etse botlalo. He cannot do it today O palelwa ke go dira se gompieno because there are still some stuff in your ka life ntlha ya gore o santse o huparetse dilo that you cannot let go. tse o palelwa ke go di tlogela. Amen. God wants you to move Modimo o batla go mosupi to another level o ye kwa seemong se sengwe where you will enjoy life. mo o tla simololang go natefelwa le Your mašidinosi. heart Ga santse pelo ya gago is still having this stuff inside. e santse e imelwa ka mo gare. God cannot use you. Modimo ke go palelwa ke go go dirisa. Let go. O tshwanetse go golola dilo Allow the past wounds to pass. letlela gore dintho tse di magogo di tsamaya, Things that always draw you back. dilo tsotlhe tse di go gogelang kwa morago, Let them go. he di letle di tsamaye. You have no reason Ga o na le bona to hold on to the past. gore o ngaparele magogo You are talking to me, Mfundisi. You cannot change your ka past. ntlha gore ga o kgone Amen. go fetola dilo tse di fetileng. Whatever happened in the past, Sengwe le sengwe se se diragetseng Amen. ka morago, it has happened. se Amen. diragetse se fetile. You cannot change that in the O past. tlo go palelwa ke go se fetola gore se diragetse. But you need to move on. Mare o tshwanetse ke go gagalela kwa pele. You need to move on. Botshelo bo tshwanetse go gagalela kwa pele. Yes, somebody might say today, Go na le mongwe a ka buang jaana gompieno. Pastor, you don't know how much he has helped A me. re moruti, ga o itse gore motho o nkgodisitse botlhoko ba le kana kang. Enjoy life. Mare gore o natefelelwe ke botshelo, You have to let go. tlogela dintho di You tsamaya. have to let go O tshwanetse go golola dilo di so that tsamaya you may be free. gore o tlo simolola go lokologa. But you don't have to let it go because you were right. Ka dinako tse dingwe ga wa tshwanela go di tlogela gore di tsamaye ka ntlha ya gore o ne o le right. But for the sake of peace, Mare ka ntlha ya the kagiso word of the Lord, le boitumelo jwa Morena, let them go. tlogela dilo di And tsamaye. live your life O fully. bo simolola go tshela botshelo jwa Amen. gago ka botlalo. We live in a society that loves to make mistakes.
excuses. Yeah. Re phela mo setšhabeng se se ratang maipato. We make so many excuses Re today. na le maipato a mantsi gompieno. Every day we can approach and come to any black man. Letsatsi le letsatsi ebile ga o ka dumela batho ba letlalo le le ntsho. Ask him why he does not prosper in life. O ka mmotsa gore goreng o sa tswelle pele mo botshelong. He will tell you about it was because of apartheid. O ka simolola go raya ke ka ntlha ya apartheid. People lack excuses. Batho ba rata maipato. We like to live with excuses. Re rata go phela ka maipato. One of the favorite phrases is, Go na le kgang nngwe e rategang. it is not my fault. A se phoso ya me. We always like A la itse gore ka dinako tsotlhe re rata go bua see jang. ourselves on the right, Ka matsatsi otlhe re rata go ipona jaaka batho ba ba sa jeng diphoso. this is one of the excuses. Ke nngwe ya We maipato. always blame others for our Ka dinako tsotlhe o supa o tshwaya ba bangwe diphoso own mistakes. ka ntlha ya diphoso tsa There bone. are things you've got to let go. Go na le dilo dingwe tse o tshwanetseng go di gola di tsamaya gore modimo a tla kgone go go God tlatsa. want to fill your heart. Modimo ba tla go tlatsa pelo ya God gago. want to take you Modimo ba tla go go tsaya another level of a God. go suthisa go isa kgalalelo le And nngwe. for you to reach that, Gore o ye kgalalelo le nngwe, there are things you've got to let go go. na le dilo tse o tshwanetseng go di You are tlhotlha. so bitter today. Gompieno o bogalaka. But the reason why you are so O bitter, na le lebaka goreng o le bogalaka. but for the sake of your peace and joy. Mare ka ntlha ya boitumelo jwa gago. There are those who make this excuse. A la itse gore go na le ba ba buang jaana ba. I'm a negative person O bua jaana ka maipato a re nna ke motho o sa because siamang. I was raised in an unhealthy environment. Ka ntlha gore Unhealthy ke environment. godisitswe mo tikwatikong e sa itekanelang. We have reasons why we are the way we are. Ka dinako tsotlhe re na le mabaka a gore goreng re ntse jang. But God wants me to tell you this. Mare Modimo o batla ke go raya jaana gompieno. That you've got no reason to remain bitter. Ga o na le baka la go phula ka bogalaka. Someone would say, my husband walked out on me. O mongwe a ka bua jaana a re monna wa me o ntlogetse ke sa That's lebelela. why I'm so angry. Ke ka moo ke tshwakgetseng jaana. God had to remain bitter Ga o na le baka la go phula ka bogalaka joo. because your wife or your husband left you. Ka ntlha gore mogatso o tlogetse. You've got life. O na le botshelo ke joo. You've got to live your O life. tshwanetse go phela botshelo jwa gago. Future was not intended. Bokamoso jwa gago bo ne bo sa maparediwa. In your spouse. Mo mogatso. You are your Amen. own self. Wena ka nosi. On your own. Ka bo wena. Yeah. O ikemetse. The truth is, if we are bitter and resentful, Bonnete ke gore ga re tletse ka tšhakgalo le maipato it is because we are allowing ourselves to remain that way. ke ka ntlha gore o letleletse gore seemo seo se go You laole. have a choice today. O na le tlhopho gompieno. You have a choice today O na le go ka itlhophela gompieno to let it go. go letla dilo di tlogele Amen. go wena. The truth is, Nnete ke gore if we don't change, ga re sa fetoge our lives will never change. a la itse gore maphelo a rona ga tlile go fetoga. We are making excuses and blame the past. Re dira maipato be re rwesa dilo tse di diragetseng ko morago maikarabelo For our own bad attitude gore se re leng sona or poor choices we made. kgotsa ditlhopho tse di sa siamang tse re di dirang. Sometimes it is because I make excuses for our own hot temper. A la itse gore nako mo o dira maipato ka pitšwana eo. Ga o a tsama ka pitšwana, You have to change. o tshwanetse go fetoga mo pitšwaneng eo. Whatever happened to your life Sengwe le sengwe se se go diragalang mo botshelong was for a reason. e ne le lebaka. You've got to take up O and tshwanetse go phutha-phutha o eme. pick yourself up
o simola o opela pina gore a ntsaya mo Amen. You are in that situation, God trusts you o mo seemong seo ka go modimo wa go tshepa that you will overcome. gore pheno ke ya gago. You may have valid reason for feeling the way you do. A wa itse gore o ka tswa o na le lebaka le le totobetseng gore o ikutlwa jang. But all what is important is Mane se se botlhokwa ke se for you to enjoy life. gore o natefelelwe ke botshelo. Let that pain go. Tlogela botlhoko joo bo tsamaya. What happened has happened. Se se diragetseng ka se se dirile se diragetse. You have gone through things that O fetile mo dilong nobody deserves to experience in life. tse go senang mope na tshwanela ke gore o na tshwanela ke go feta mo But for tsone. you to move on in life, Gore wena o kgonne go tswela pele mo botshelong you've got to let it go. o tshwanetse go golola dilo di tlhotlhole di tsamaye. Perhaps you are physically or verbally or emotionally abused. O ka tswa e le gore o tlhorontshitswe maikutlo le mo senameng. You've got to let that pain go Tlogela botlhoko jo bo tsamaye and move on. o tswelele pele mo botshelong. He promised that he will never leave nor forsake you. A la itse gore o go solofeditse gore ga kitla a go kgwabila go lata. If you want to live in victory, Ha o batla go phela mo phenyong, if you want to live your life in full, ha o batla go tshela botshelo jwa gago ka botlalo, you cannot use past emotional wounds and excuses. a wa itse gore o ka se dirise dintho tsa kgale jaaka maipato For making poor choices today. gore o tlo dire ditlhopho tse di sa siamang gompieno. You don't have to live the way you do Ha wa tshwana go phela ka tsela o phelang ka yona gone yaanong. because somebody hurt you, Ka ntlha go na le mongwe o go tlisitseng botlhoko, somebody abused you. go na le mongwe o go tlhokometsitseng. You've got to let that pain go. O tshwanetse go letla botlhoko bo bo tsamaya. Amen. Amen. Jesus, Jesus. And sing a song. O bo simola o opela pina e ga sena o tlhotlhole. Through it all. To trust in Jesus, I fled. To trust in Him through your Lord, through your love, I have learned To depend on His way. This song was sung by a person who went through things. pina e ne yo opela ke motho ya fetile mo gare ga dilo. And he passed the stage A feta seemo seo of being hurt in life. ya go utlwisiwa botlhoko mo botshelong. You too, you can move on. Le wena wa kgona gore o ka feta. You can pass that hurdle of Wa pain. kgona ka gore o ka feta botlhoko joo. If you want to live in victory, Ha o batla go phela bophelo ba phelo, let it go. tlogela dintho di tsamaye. You dare not use your past Tlogela go tlhola go dirisa dilo tse di go diragaletseng ko as morago. an excuse for your current bad attitude. Jaaka maipato a gago a maitshwaro a madi a wa dirang gompieno. You pass your anger to everybody Motho mongwe le mongwe o fetang ka ene o mo kgwa dilo tsotlhe because you are hurt. ka ntlha gore o kile wa utlwisiwa botlhoko. I don't believe the narrative that people who are rapists today are people who are abused. They had some choices to make it. Ga ke dumele
People don't want to let it go. You have a choice today to continue to live in misery or to be happy. You have a choice to make today. Can you read the book of Hebrews chapter 12 verse 15? Bahebera khaulo ya bosomele bobedi temana ya bosomele botlhano bahebera ba fitlhelwa in the New Testament. And the only way you can make it, Khoro khone mo botshelong you must learn to forgive. Itlwaetse go tshwarela. Forgive that man who dumped you. Ke kopa gompieno monna ya go tlhadile mo le boitshwarelo. Forgive that. Amen. If you want to enjoy life, Ha o batla go natefelwa ke botshelo. let go of the past. Ke kopa gore dilo tse di fetileng le tsa maabane tota di tlogele di tsamaya. It is time to allow emotional wounds to heal. Let go of your excuses and stop feeling sorry for yourself. We are created in the image of God. You have a choice to make today. To live a happy life or a miserable life. What manner? That you may not miss the favor. It is your responsibility to look after one another. If you do so, you will never miss the favor of God. Watch out that no bitter root of unbelief The Bible says, watch out that no bitterness. Man, there are graves we can point today. Because those who are in those graves, they destroy themselves because they were bitter in life. If you don't deal with the pain and the bitterness, it will take you to your grave. It will pass to the next generation. If you don't take care of it, you need to take that pain away. You need to take that bitterness away so that they may not go to your next generation. If you are not careful, that bitterness will move to your children and your children's children. You need to let it go and move on. What would you say? Is there any use? To be bitter. How What would you say? is it going to help you? When you see any person that has hurt you in your life, then you turn your back. You will lose the favor of God.
Bible says one day they took Stephen and they stoned him. Bibele ya re ka tsatsi le lengwe ba ne ba tsa Stefane ba mo kgobotletsa ka manje. And the Bible says he said, Lord, Bibele ya re Stefane a re morena, don't count this seed. ke kopa gore sebi se o se wa se bala mo godimo ga bona. Jesus, when he was on the cross, A la itse gore mare Jesu wa Nazareth he ga le kokoteng ya he sepapa. said, Father, A re Papa forgive them, ba itshwarele. for they don't know what they Yes. do. Ka ntlha ya gore ga ba itse ntho e ba e etsang. Let them laugh, let them talk A about it. ba tshege ba bue ka wena. But instead see their ignorance. Mare kwa godimo ga dilo tseo bona go tlhoka kitso ga bona. Yes. Don't allow that pain Se letlelle botlhoko jo to take your joy. gore bo go tsele boitumelo. It's time to get rid of your victim mentality. A le itse gore ke nako ya gore o ntshe tlhaloganyo ya botswa setlhabelo. Quit comparing your life Tlogela go tlhola o tshwantshanya botshelo jwa gago to somebody else. Amen. le motho o mongwe. You're Amen. on your own. O ikemetse ka nosi. Your fingerprint does not match to anybody. Menwana kgatiso ya menwana ya gago ga e tshwane le You ya are gago. your own person. Wena ka nosi. Stop competing with O others. se ka tlhela o gaisana le batho ba bangwe. Compete yourself with yourself. A wa itse motho o tshwanetseng go gaisana le ena ka dilo tsotlhe ke wena. Take what God gives you Ke kopa gore o tseye se Modimo a go fang sone. and make it the most of it. O bo o se diragatsa ka tshwanelo. You may have suffered much, and you may have enjoyed great hardships. O ka tswa o sokotse thata mo botshelong. You may have been through a lot of stuff in your life, O ka tswa e le gore o fetile mo dilong tse di makatsang mo botshelong jwa gago. but you don't have an excuse Mare lebaka lone ga o na lone not to live right. gore o se ka phela sentle. The best way to have and live a prosperous life Gore o kgone go phela bophelo bo bo tsweletseng pele is to forgive. ke gore o itshwarele. Tshwarele. When we pray the Lord's Prayer, Ha re rapela thapelo ya morena, we always say, Lord, forgive. ka dinako tsotlhe ra re morena ba itshwarele. Forgive us Re itshwarele as we forgive others. jaaka re itshwarela ba bangwe lapeng. Condition for you to be forgiven Gore o kgone gore o itshwarele is for you to learn to forgive. ke gore wena o ithute go itshwarela. If you want God to forgive you, Ha o batla gore Modimo a go itshwarele, forgive others. itshwarele ba ba melato le wena. Quit asking the questions like, Tlogela go tlhola o botsa dipotso tse di tshwanang le tse. why this? Goreng se? Why that? Goreng sele? Why me? Goreng nna? Take what God has given you Sa se Modimo a go neetseng sone. and make the best of it. O Amen. dire se se tona go tswa mo go sone. Yes. You may have deep scars O ka tswa o na le dintho tse di nang le mesima. from emotional wounds, Mo dinthong tsa maikutlo. but please don't let your past to determine your future. Mare Amen. o seka wa letlelela dilo tse di kwa morago go arabela You've got diboka. to move on. O tshwanetse go tswelela pele mo botshelong. If you can't do anything about what happened to you, Ha o palelwa ke go dira sengwe ka selo se se go diragaletseng, you can choose how you will live. a wa itse gore o na le kgetho ya go tlhopha gore o ka phela jang. Don't hold on to feelings of bitterness and resentment. O seka ngatela maikutlo a botlhoko, Because if you don't do so, ka gore ha o sa dire jalo, I mean, if you do that, ha o ngatela botlhoko, they will poison your future. a wa itse gore botlhoko jo bo tla senya bokamoso jwa gago. Let go of the hurts and pain. Ke kopa gore botlhoko jo
tlogele go tsamaya. Forgive those who did you wrong. Ke kopa gore mongwe le mongwe o naganang gore ke la go tlisa botlhoko go ba Forgive motho. yourself for the mistakes Ke kopa gore le wena ditšhebe o itshwarele wena. and the choices and the bad choices you make. Itshwarele diphoso tsotlhe le ditshwetso tse di maswe tsotlhe. Sometimes you may even need to forgive God. Ka dinako tse dingwe o ka tshwanela gore o itshwarele Modimo. Because there are some of the things that happen to you, you start to blame God for. You are blaming Go God. na le dilo dingwe tse o kileng di a go diragala o bo tshwa Modimo phoso. And you start to have resentment in yourself. E be simolola go ikobanya kgotsa go Perhaps you've been blaming God for taking one of your loved ones. ka gongwe nako o kile wa bua ka molomo wa gago o tshwa Modimo phoso gore why a tsele mo Maybe you are angry because God didn't answer your prayer. ka gongwe wena o kwatile ka tlhago Modimo e sa re Or some situation did not work out the way you hoped for. gore diemo tse dingwe ga di a diragala ka tsela e o batla ka yone. Forgive Him Ke kopa gore go buele Modimo mo tsenye mo teng and live right. o mo phela sentle. Let that pain go. Ke kopa gore botlhoko joo bo tsamaye. Somebody have disappointed you. Go ka tswa go na le mongwe yo go shabisitseng. If you want to live a prosperous life, Ha o batla go phela bophelo jo bo tsweletseng pele, let it go. ke kopa gore o tlhotlhe Amen. tsamaye. Amen. Regardless Go sa kgathalase what happened. gore go diragetseng. Regardless who was wrong or right, Go sa kgathalase gore ke mang na le phoso ke mang na se phoso. let it go. Ke kopa o neke dilo tse di tsamaye. Stop wallowing in self-pity, Tlogela go tlhola o tsentse tlhogo le mo kutlobotlhokong. feeling sorry for yourself, O ikutlwela botlhoko. thinking that life has not dealt with you fairly. O nagana gore botshelo ga bo fela. You must let it go. Ke kopa gore dilo tsotlhe tse di tlisang mogalaka tse di tlhotlhole. Change your life Fetola botshelo jwa gago. and start focusing O bo simolola go nna le tšheno on the goodness of the Lord. mo botlheng jwa Modimo ya phelang. Yes, Lord. Yes, you are faithful. He'll take the pain. Pain away. Oh, yes, Lord. Will take care. The pain away. Take the pain away. Yes, I'm preaching. There's somebody Ka go nkga ke re ra jaana go na le motho a le mongwe who fela. says, I've been hurt for the most time of my life. A re kile ka utlwisiwa botlhoko botshelo jotlhe jwa me. I've been disappointed. Ke swabisitswe thata mo botshelong. It is time Oh, ke nako that God should take away the pain. gore Modimo a re rutlholle botlhoko jo. If you are there, please raise up your hands. Ha e ba le mo teng o batla Modimo a rutlholle botlhoko jo. God has seen your heart. God has seen your Modimo o person. bone pelo ya gago, o He bone has seen tshoganyetso your ya gago, pain today. o bone botlhoko jwa gago And gompieno. He's prepared to take it away. Modimo o ikemiseditse go go fodisa. So that you may enjoy His faith. Gore o tlo nna lefelo ke mautlwe Let me all botlhoko. rouse our eyes. We are in the presence of the Lord. A batho botlhe ba ka tswala matlho a bone le go boneng teng jwa Modimo. I want to pray with somebody today Ke rata go latela le batho ba le who mongwe. says, Lord, thank you for seeing my tears. Gore Modimo ke a leboga gore o bone dikeledi tsame. Please take this pain away from me. Modimo ke kopa o utlwolole botlhoko jo bo go nna. I don't enjoy life. Ga ke nakefelwe ke botshelo. Nothing right is happening in my life. Ga gona sepe se se siameng se se When diragalang. I try to pray, it is this person who comes. Ga ke re ke a rapela papa motho ke yo. Please take this pain away. Papa ke kopa gore botlhoko jo bo ntse.
You have done it for her, Lord. Calibito la Jesus. Calibito la Jesus. Spirit of the Lord, embrace her right now. Lord, take away her pain. Jesus. As Muslims have declared, we call it done, my God. Jesus. You are taking away all the pain. In the mighty name of Jesus. Jesus. From the bottom of her heart, let your peace overflow. Let your peace engulf her. Let your peace cover her, my God. Whatever situation, my God, Jesus, from the crown of to the soul of her feet, let your peace cover her. Let your peace cover her in the mighty name of Jesus. We call it done. We call it done, my God. Calibizo la mano de Jesús. Calibizo la mano de Jesús. And so shall it be. For it cannot be otherwise. Amen. Amen. I would like to make this general prayer to all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Don't let this moment pass me by. All those who went through divorce, get rid of that pain right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Those who went through being laid off and working around the root of that pain in the name of Jesus. Those who have been sexually abused, get rid of that pain in the name of Jesus. Don't give them a something what they want now. Get rid of that pain in the name of Jesus. Come on, let's do it. Come on now. Get rid of that pain in the name of Jesus. Come on, give you one challenge. Come put out it, come off it. Get rid of that pain in the name of Jesus. Those who lost their mothers like myself, I'm never forgetting my mother. Get rid of that pain in the name of Jesus. Those who lost their fathers, who took over my roots, get rid of that beats on a chest. One must every pain that you went through, every pain. I'm speaking to this pain. I'm speaking to this pain. I'm going to pray for the pain of sickness. And then the Father, then I beg to pain. You are called right now in the name
Jesus, in the name of Jesus, ke kopa o utlwele botlhokotso ka lebitso la Jesu. Utlwela botlhokotso ka lebitso la Jesu. Utlwela botlhokotso. Modimo wa ka mo letsatsi la gompieno ya go tsamaya le di-free. Each and everyone that came to this assembly, it was not by mistake. Re tlo go tsamaya re tlhotlhoretse. I'm praying for working environment that we are working in. Re na le batho ba ba re tlhokometsang Modimo. And are causing pain for us not to perform. Modimo wa ka ya lokileng, o ba botlhoko mo baneng ba gago, o be botlolele ka lebitso la Jesu. Modimo wa ka ya lokileng, today re tsamaya as new creatures. Modimo wa ka ya lokileng, tse di senang botlhoko, tse di tswang mo ntlong ya gago ka boitumelo jo bo feletseng. Modimo wa ka, wena you are the giver of life. The joy and the strength, these are what we're not asking. Modimo wa ka ya